Þá er dagskráin tæmd. Ég vil þakka ykkur fyrir góðan fund, snöggan og skemmtilegan. Mér hann allavega minnistaður fyrir það hvað hann gekk fljótt og vel fyrir sig, enda undirbúningur að fundinum góður. Við erum auðvitað búin að ræða heilmikið saman efni þessa fundar og undirbúa okkur vel fyrir hann og þess vegna gat hann gengið svona fljótt og vel fyrir sig. Og þá förum við yfir fundargerð sem að liggur fyrir og eru einhverjar athugasemdir við hana? Orðið laust. Svo ekki. Þá göngum við frá fundargerðinu og skrifum undir hana og að svo búnu segi ég fundi slitið og þakka ykkur fyrir góðan. Takk sem að